بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. Deerɗiraaɓe juulɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Deerɗiraaɓe, haa jonta en ceeda en ɗon jokki darseeje meeɗen ɗe puɗɗunooɗen haa deftere wi'eteende Sharhu Ma'na La Ilaha Illallah nde Sheikh Saleh ibn Fawzan Al Fawzan hafidahullahu ta'ala o windi ɗum. En jottake haa darsere meeɗen hannde. Sheikh o ɗo wolwana maana kalimawol la ilaha illallah. Ko ngam o sappakeno ɗum haa darseeje caaliiɗe bo, haa darsere nde ɗo man, Sheikh o wolwana en ɗume wi'ete maana la ilaha illallah haa moodiɓɓe sunna, e ko kalimawol man ngol lisminta, e ɗume wi'ete maanaaji bonniiɗi ɗi yimɓe luutɓe sunna bo kanum en man passirta kalimatu tawhidi la ilaha illallah. Ni kam darsere meeɗen man nde ɗo jogi toɓɓe tati. Toɓɓere arande kam, wanginango en maana la ilaha illallah haa yimɓe sunna. Toɓɓere ɗiɗaɓre bo, ɗume kalimawol man ngol lisminta. Toɓɓere tataɓre bo, e ɗum maanaaji ɗiye ɗi yimɓe luutɓe sunna kanum en man passirta la ilaha illallah. To wakkati meeɗen he'i ma, en caalake dow toɓɓe man tati fuu, e to wakkati man ɓillorake en bo, en cappo yoga toɓɓe maajum. Toɓɓe tammiiɗe wargo bo kettiniren ɗum haa darseeje kuucitiɗɗe, insha Allahu ta'ala. Bisimilla, en puɗɗu. Sheikh o wi: ma'na hadhihil kalima. Ko wi'ete maana kalimawol ngol, wa muktadaha, e ko ngol lisminta. O wi: ittadaha, laaɓi, mimma sabaqa, haa ko saali, anna ma'na la ilaha illallah, ko woni maana la ilaha illallah kam, wakkati en ɗon no mbolwana liiraabu kalimawol man ɗo, wangani en haa liiraabu man ko wi'ete maana kalimawol man no, la ma'buda bi haqqin, deweteeɗo be goonga walaa, illa ilahun, sey deweteeɗo wahidun gooto. Wa huwa Allahu, kanko wi'ete Allah, wahdahu, feere maako, la sharika lahu, kawtiɗɗiraawo walanaa mo. Li'annahu, ngam kanko, almustahiqqu, kenaniiɗo, lil ibadati, dewal. O wi: fatadammanat hadhihi alkalima, kalimawol ngol ɗo ngol mooɓi, al azima, mangol, ngol holli en anna ma siwa Allahi, kala ko luuti Allah ceniiɗo kam fuu, min sa'iril ma'budati, her horano bi maana reweteeɓe, mooɓgal reweteeɓe ko luuti Allah kam fuu, laysa bi ilahin haqq, kanjum man ɗum wonaa ɗum deweteeɗo mo goonga. Wa annahu, no kanjum luutɗum Allah man ɗo, batilun, ɗum fewre, naa ɗum deweteeɗo mo goonga. Li'annahu, ngam ko luuti Allah kam, ko woni fii la yastahiqqul ibada, kanjum man ɗum henataako dewal. To haa ɗo man Sheikh o wanginani en dammuɗum man, asee ko wi'ete maana la ilaha illallah haa moodiɓɓe sunna kam, la ma'buda bi haqqin illa Allah. Deweteeɗo be goonga walaa sey Allah ceniiɗo subhanahu wa ta'ala. O wi: wa li hadha, o wi ngam maajum, kathiran ma yaridu al-amru bi ibadatillah, ɗuuɗɗum umruki rewgo Allah ceniiɗo ɗum ɗo jola haa deftere Allah be sunna annabiijo ɗo, maqrunan, ɗum ɗo hurfotiri, bi nafi ibadati, be riiwgo dewal, malla bo riiwgo rewgo ma siwahu, ko luuti Allah. O yiɗi wiigo en, haa tawɗen Allah ceniiɗo subhanahu wa ta'ala, o wolwani jeyaaɓe maako ndewa mo kam fuu, a tawan Allah o hurfindiran rewgo man ɗo be riiwugo dewal man haa ko luuti mo. O wi: "Li anna ibadatallah," ngam rewgo Allah ceniiɗo ɗum, "la tasihhu," ɗum sahataako, "ma'a ishraki," hawtaade be hawtugo, "gayrihi," tana maako, "ma'ahu," be maako. O wi ngam rewgo Allah ceniiɗo to haa saho kam, sey ko luuti Allah ceniiɗo kam ndiwana ɗum dewal man. Kolla kanjum man ɗum henanaaki dewal. Ngam rewgo ma Allah kanum man sahataako to a ɗo hawti Allah be tana maako haa rewgo Allah maajum. Qala ta'ala, Allah ɓaŋiiɗo o wi: "Wa'budullaha," ndewe Allah, "wala tushriku bihi," tata kawtane mo, "shay'an," ko ɗume. En ndaaro haa aya ɗo, ko Sheikh sappino qa'ida haa ko saali ɗo, nde Allah o umri ndewen mo ɗo, o heynitoraaki be umrugo en ndewen mo, sey nde o riiwani dewal man haa mo henaaki ngal. Na o wi: "Wa'budullaha," ndewe Allah, haa ɗo o umri en, e wari o riiwi kadin. "Wala tushriku bihi shay'an." Tata kawtane mo be maako ko ɗume. Wa qala ta'ala, Allah ɓaŋiiɗo o wi: "Faman yakfur bit-taghut." Ko moye hufrani ɗaangutu, ko rewete gaay Allah ceniiɗo fuu innde mum ɗaangut. Allah wi ko moye hufrani ko rewete gaay Allah, "wa yu'min billah," e nden o nuɗɗini Allah. Haa ɗo bo Allah ceniiɗo o hurfindiri hakkunde umrugo rewgo mo feere maako be riiwugo dewal man haa mo henanaaki dewal maajum. Bana Sheikh o wi, to en jangi haa ayaaji deftere Allah ceniiɗo be sunna annabiijo fuu en tawan banni. To Allah o umri ndewen mo feere maako ni, tawen o riiwi dewal man haa mo henanaaki dewal maajum. Kanjum haa ɗo Allah ceniiɗo o hawti hakkunde ɗiɗi man haa aya ɗo. "Faman yakfur bit-taghuti," ko moye hufrani Allah, bi maana, mbi'annoomi, o hufrani ko rewete gaay Allah ceniiɗo, "wa yu'min billahi," o nuɗɗini Allah. Allah ceniiɗo wi: "Faqad istamsaka," haqiiqa o jogitake, "bil urwatil wusqa," be ɓoggol lattingol koolangol, "la nfisama laha," ngol taygo walanaa ɗum. Maana heɓataako ngol taƴa. Goɗɗo on jogiiɗo rewgo Allah ceniiɗo feere mum, o riiwani dewal man haa ko luuti Allah, o annda kanko man o jogitake ɓoggol ngol fakat, ɓoggol ngol hoolaare, ɓoggol ngol taygo walaa haa muuɗum. Allah ceniiɗo wi: "Wallahu," Allah, "sami'un," o nanoowo, "alimun," e o annduɗo bo. Haa ɗo Allah ceniiɗo o timmitiniri aya maajum be inɗe maako ɗiɗi booɗɗe. Innde arande kam kayre wi'ete As-Sami', Allah man o nanoowo. Innde ɗiɗaɓre bo, kayre nden wi'ete Alimun, o annduɗo. To o lattake o nanoowo man kam, ko ɗum rontinta haa jeyaaɗo maako kam, nden kam reento yeddugo mo kadi. Reento wi'go ko tikkinta mo. Reento waɗgo ko tikkinta mo, ngam o ɗon nana haa jeyaaɗo maako woni fuu. E to o lattake o annduɗo bo, innde man nde ɗo nde rontina haa jeyaaɗo maako, haa kala jeyaaɗo maako woni man kam fuu, o ɗo anndi kadi ko huuwata. Ɗo Allah ceniiɗo o timmitiniri aya ka ɗo maajum. Haa jonta Sheikh o ɗo waddana en ayaaje kollanɗe haa dow reegil nga Sheikh o hokki. Haa kala tawɗa haa Alqur'an, Allah ceniiɗo umri ndewa mo kam fuu, sey o hurfindira umrugo rewgo man ɗo be riiwugo dewal man haa mo henaaki ngal. O waddani en daliila ɗiɗi. Haa jotta o ɗo wadda daliila. O wi, wa qala ta'ala, Allah ɓaŋiiɗo o wi, "Wa laqad ba'athna," haqiiqa min neli, "fi kulli ummatin," haa kala ummaatoore fuu, "rasulan," nulaaɗo. Nulaaɗo man o to o wari haa yimɓe maako, o wi'a yimɓe maako, "Ani'budullaha," ndewe Allah. Ɗo man tan he'an na? O wi'a ɓe ndewe Allah na? Allah wi, "Wajtanibu taghut." O wi'a ɓe luncite rewgo ko luuti Allah. Kadi bo aya ka bo ka holli en ko Sheikh sappi haa to, haa fuɗɗam wolde maako ɗo, ko o hokki en, "Wa li hadha kathiran ma yaridu al-amru bi ibadati llahi maqrunan bi nafi ibadati ma siwa." Maande ɗum boɗɗum. Haa Alqur'an be sunna ɗo ɗuuɗɗum tawata Allah ceniiɗo to o wolwani, o umri jeyaaɓe maako ndewa mo, o hurfindira ɗum be riiwugo dewal man ɗo haa mo henaaki ngal. Haa aaya ka bo non man, Allah wi kala nulaaɗo pat to o wari haa yimɓe maako, o wi'a yimɓe maako ndewe Allah ceniiɗo, e non bo o wi'a yimɓe luncite rewgo ko luuti Allah. Haa ɗo o riiwi dewal man haa mo henaaki dewal. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o wi, "Man qala la ilaha illa Allah," ko moye o wi deweteeɗo be goonga walaa sey Allah ceniiɗo, wi'go tan he'an na? Annabiijo wi, "Wa kafara bima yu'badu min dunillah." E non o hufrani bo ko rewete gaa'e Allah ceniiɗo. Annabiijo wi, "Haruma damuhu," ƴiiƴam maako harmi, "wa maluhu," e jawdi maako, en pe'antaako ɗum. To hadisewol ngol bo ngol holli en, asee haa kala tawɗa haa deftere Allah ceniiɗo aaya, walla haa sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam hadis, to umroore nde wari, nde umri jeyaaɗo rewa Allah kam fuu, a tawan gaɗa umroore man bo, ɓaawo man bo, nde umra mo o luncito rewgo ko luuti Allah bo, riiwana ko henaaki dewal man kam fuu ko luuti Allah ceniiɗo. Haa jotta Sheikh o ɗo waddana en dalilaaji. O wi, "Wa kullu rasulin," e kala nulaaɗo bo pat, "yaqulu li qawmihi," o ɗo wi'a yimɓe maako to o wari, "U'budullah, ndewe Allah ceniiɗo, ma lakum, walanaa on, min ilahin, deweteeɗo, gayruhu, tana Allah." O wi, "Ila gayri dhalika," haa tana ɗum ɗo, "min al adillati," dalilaaji ɗuuɗɗi masin, kollanɗi haa kala nde Allah ceniiɗo walla annabiijo umri jeyaaɓe Allah ceniiɗo, kamɓe on ɓe ndewa Allah kam fuu, a tawan ɓe umra bo ɓe ɗo man ndiwana ko luuti Allah ceniiɗo dewal maajum. O wi, qala al Imamu Ibnu Rajab, Imamu Ibnu Rajab al-Hanbali, o wi Allah ceniiɗo hinno mo, rahimahullah, o wi, "Wa tahqiqu hadha al ma'na," gasnugo ma'na ɗo, ma'na kalimawol ngol, la ilaha illallah, "wa idahuhu," e laɓɓinango en ma'na man ɗo, "anna qawla al abdi," konngol maccuɗo, to o wi la ilaha illallah, jeyaaɗo Allah fuu to o wi ɗo, "yaqtadi," ɗum ɗon lismina, "an la ilaha lahu ghayra Allah." Maana ɗum ɗon lismina an la ilaha lahu, walanaa mo deweteeɗo kanko maccuɗo go, ghayra Allahi, tana Allah. To o wi la ilaha illallah kam, ɗum ɗon lismina mo asee walanaa mo deweteeɗo ko luuti Allah ceniiɗo. Wal ilahu, deweteeɗo bo, kalimawol ilah. Na en nanino haa ko saali, Sheikh o wanginani en, yimɓe luutɓe sunna kam na ɗo fassira al ilahu kam al qadiru ala al ikhtira'. Maana baawɗo dow fernugo taga. En mbolwino haa ko saali man, en bangini wonnaago kalimaaji ɗiɗo. En ndaaro Al-Hafiz Ibn Rajab, nde o fassirana en maana ilahu ɗo, o wi, "Huwa alladhi," kanko on, "yuta'u," ɗoweteeɗo, ɗowanteeɗo. "Huwa alladhi," kanko on, "yuta'u," ɗowanteeɗo. "Fala yu'sa," o yeddataake, "haybatan lahu," ngam sumsingo mo. Maana ngam haɓɓugo o woodi sumsum. "Wa ijlalan," e teddingo mo. "Wa mahabbatan," e yiɗgo mo. "Wa khawfan," e hulgo mo. "Wa raja'an," e tammoraago mo. Ɗo wi'ete deweteeɗo kam. Bi maana yuta'u, o ɗowane, fala yu'sa, o yeddataake. Haybatan lahu, ngam sumsingo mo, hokkugo mo sumsum. Wa ijlalan, e teddingo mo. Wa mahabbatan, e yiɗgo. Wa khawfan, e hulgo. Wa raja'an, e tammude. Wa tawakkulan alayhi, e yoftugo fii mum dow maako, wakkalnaago dow maako. Wa su'alan minhu, e ngam toraago mo bo, ƴamgo mo. Wa du'a'an lahu, e waɗgo do'a, ɗaɓɓitira mo, o jaabano ɗum. O wi, "Wala yasluhu dhalika kulluhu," ɗum ɗo man pat ɗum henantaako, wala yasluhu dhalika kulluhu illa Allah azza wa jal. Wala kenantooɗo ɗum ɗo man pat sey Allah ceniiɗo mawɗo tedduɗo. Ni ka en paami maana ilahu kam, ɗum ɗon yaada be maana tawhid al-uluhiyya, na tawhid rububiyya ba ko cappinoɗen haa ko saali. En ɗon lorna derɗiraaɓe kalimaaji Imam Ibnu Rajab ɗo tilimɗi masin. Sheikh o waddi ɗi ngam o wanginana en toɓɓere ɗiɗaɓre nde o wi'no en, to o wanginani en maana la ilaha illallah, o wanginanan en kalimawol man ko ngol lisminta. Ko ngol lisminta man kam, Imam Ibnu Rajab o wanginani en ɗum haa boliiɗe maako. O wi: "Wa tahqiqu hadha al-ma'na," gasnugo maana kalimawol la ilaha illallah, "wa idahuhu," e laɓɓingo maana man ɗo, "anna qawla al-abdi," konngol maccuɗo, to maccuɗo o wi la ilaha illallah ɗo, "yaqtadi," ɗum ɗon lismina, "an la ilaha lahu," maana walanaa mo deweteeɗo kanko maccuɗo man ɗo, "ghayra Allah," ko luuti Allah. "Wal ilahu," ko wi'ete maana ilahu ɗo, "huwa alladhi," kanko on, "yuta'u," ɗowanteeɗo, "fala yu'sa," o yeddataake, "haybatan lahu," ngam sumsingo mo, haɓɓugo kanko man o woodi sumsum, "wa ijlalan," teddingo mo, "wa mahabbatan," e yiɗgo, "wa khawfan," e hulgo mo, "wa raja'an," e ngam tammunde, "wa tawakkulan alayhi," e waɗgo tawakkulu dow maako, yoftugo fii mum fuu dow maako, "wa su'alan minhu wa du'a'an lah," e ngam ƴamgo mo bo toro mo. "Wala yasluhu dhalik," wala lattiɗo dunki har bolwaɗum ɗum keniɗo ɗum, "kulluhu," ɗum maajum, "illa Allah," sey Allah. Ana kalimaaji ɗiɗo, kalimaaji tilimɗi, haani fukaraaɓe ndena irin kalimaaji ɗiɗo, ɗi moodiɓɓe mbolwata, ɗi ngonata haa muɗum annoora, e rammitina bo andal, andal teddungal wi'ete tawhidi. Sheikh o wi: "Wa li hadha," ngam maajum, "lamma qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam," nde annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o wi li kuffari Quraysh, o wi heeferɓe Makka, nde annabiijo Allah ceniiɗo neli annabiijo haa heeferɓe Makka, nde o wari haa maɓɓe, o wi'ata ɓe: "Qulu," mbi'e, "la ilaha illallah." Deweteeɗo be goonga wala sey Allah ceniiɗo. Qalu, ɓe mbi: "Aja'ala al-alihata?" Yeli ka Muhammadu o waɗan reweteeɓe ɓe ɗo pat ɓe pinɗen tawɗen teemeɗɗe haa nder suudu Kaaba ɗo fuu, o wartira ɓe ilahan wahidan, ɗum deweteeɗo gooto? Inna hadha, nda ɗum kam, la shay'un ujab, wallahi ɗum huunde kayefiire masin. O wi: "Fa fahimu min hadhihi al-kalima," ngam heeferɓe man ɓe paami haa kalimawol ngol, kalima la ilaha illallah ɗo, ɓe paami annaha, no kangol, tubtilu, ngol ɗon wonna ibadatal asnami kulliha, dewal ngal labbi kam fuu, bi maana ɓe paami, kamɓe kam ɓe paami ko kalimawol ngol ngol saawi. Bi maana to a wi ngol ni, ko ngol lisminte kam, innde ko ndewannoɗa gaaye Allah ceniiɗo, ko luuti Allah kam pat, sey kaɓɓa haa ɓernde ma ɗum bonni ɗum. Kanjum waɗi ɓe cali jaɓgo kalimawol man. Labbi maɓɓe ɗo pat sey ɓe cakkina ɗi. Wa tahsuru al-ibada, kalimawol man ɗo ngol ɗon heta dewal kam lillahi wahda. Ngol wara ngol herɗina dewal kam haa Allah ceniiɗo feere muɗum. Wa hum, no kamɓe, la yuriduna dhalik, en andi ɓe ngiɗa ɗum. Fatabayyana, wangani en, bi hadha al-ma'na, be maana kaɗo man, anna maana la ilaha illallah, ko wiyete maana la ilaha illallah nden kam, wa muqtadaha, be ko ngol lisminta kam, ifradullahi, wajjiɗingo Allah ceniiɗo, woɗitingo Allah bil ibadati, be dewal. Wa tark, e accugo bo ibadati ma siwahu, rewgo ko luuti Allah kam fuu. Ɗo wiyete maana la ilaha illallah. Bi maana puɗɗen juule maɗa, suumayeeje maɗa, hijju maɗa, zakka maɗa, sadakaaji maɗa, hirsugo ma, yiɗitoraago ma, toraago ma, moltoraago, e non e ko mbolwanten mbi'eten tawakkul, wakkallaago dow Allah ceniiɗo. Innde kala dewe ɗe ɗo kam pat, ngaɗanaaɗe Allah ceniiɗo feere muɗum, e ndiiwanaaɗe ko luuti Allah bo. Ɗo wiyete dammuɗum la ilaha illallah. O wi: "Fa idha qala al-abdu," to maccuɗo o wi la ilaha illallah, o wi kalimawol ngol, faqad a'lana, haqiqa o wangini, wujuba, wajibaago, ifradillahi, wajjiɗingo Allah ceniiɗo, bil ibadati, be dewal. Haqiqa o wanginani yimɓe, asee walaa kenaniiɗo dewal sey Allah. Wa butlan, e non bo o wanginani yimɓe wonnaago ibadati, rewugo ma siwahu, ko luuti Allah. O haɓɓi Allah wi'ete deweteeɗo, e non o haɓɓi bo kala ko rewete gaa e Allah kam fuu bonni ɗum, naa ɗum reweteeɓe ɓe goonga. O wi ma siwahu, ko luuti Allah, wal qubur, diga kawriije, wal awliya, walo'en, was salihin, e salihi'en, ɓesden mbi'en mala'ika'en, annabo'en, maayɓe uwaaɓe, leɗɗe goɗɗe non, e non layaaji goɗɗi non, ɗum kam pat to maccuɗo wi la ilaha illallah kam, o andi ɗum henaaki dewal, Allah on feere muuɗum henani dewal. Kanjum waɗi heeferɓe Makka cali nuɗɗingo bako aaya caalika ka Sheikh waddi nde annabiijo wari wi ɓe mbi'e la ilaha illallah. Ɓe cali, ɓe ngaabi haala man. Ɓe mbi'a: "Aja'ala al-alihata ilahan wahidan, inna hadha la shay'un ujab." Amma kadi derɗiraaɓe, ko hollata haa jonta yoga juulɓe paamay maana la ilaha illallah bana heeferɓe Makka paamri ngol ɗo, kuuɗe meeɗen. To en ndaari kuuɗe meeɗen ɗo ni, kanjum ɗum hollan en en paamay maana kalimawol ɗo. Ndaa to bana ngiɗɗen haa njogoroɗen kalima la ilaha illallah, to bana paamruɗen la ilaha illallah ɗo kam, heeferɓe Makka bo to non ɓe paamruno ngol kam naa ɓe luurata be annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Bi maana jur nder meeɗen ka non faamri la ilaha illallah. Mi wi'an la ilaha illallah kam, amma naa malbuude am bo ɗon, mi yahan haa muuɗum. Wi'an la ilaha illallah, mal tappe tappe am bo na ɗon, mi yahan haa muuɗum. Mi wi'an la ilaha illallah, amma layaaji am goɗɗi bo ɗon, mi ɓilan guuruuji am goɗɗi. Wi'an la ilaha illallah kam, amma mi dillan haa siirooɓe ciirano yam goɗɗo. Wi'an la ilaha illallah, amma to woodi ko ɓilli yam haa duniya am, mi yiɗi kuugal am ɓesdo, sey mi yaha haa mallum laara haala man. Wi'an la ilaha illallah, amma sey ɓe ndokka ɗum kuuje goɗɗe, yaha uwoya haa kawriije. Wi'an la ilaha illallah, amma to woodi ko ɓilli ɗum ba ɗum nyawu, ɗum jarriboore ni, yejjita Allah kam, sey dilla haa moyna moyna, ittana ɗum huunde man. To banni faamano la ilaha illallah, heeferɓe Makka kamɓe man ɗo ɓe luurata be annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ngam kamɓe kam ɓe andi ko ngol yiɗi wi'igo. Ko ngol yiɗi wi'igo kam, naa wi'igo ngol non. To a wi'i ngol bo ko ndewata gaa e Allah, ko luuti Allah ko ka fuu sey cakkina ɗum kadi. Sey acca ɗum cendira be maajum. Amma to lattake a wi'an la ilaha illallah, amma labbi ma goɗɗi kam fuu a accata ɗo kam, na heeferɓe Makka ɓuri ma faamgo tawhidi, na ɓe ɓuri ma faamgo maana la ilaha illallah. Ngam kamɓe kam ɓe andi ko ngol lisminta. Ko ngol lisminta kam, to a wi'i ngol bana kaɓɓirta deweteeɗo be goonga walaa sey Allah ceniiɗo ɗo, sey paama aayaaji Alqur'an be hadiiseeji annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, to ɗe ngari kala nde ɗe tabitani Allah ceniiɗo dewal ka fuu, sey ɗe ndiiwana mo henaaki dewal man. To la ilaha illallah kam dammuɗum man kam, ko tammortoɗa ndewata gaa e Allah ceniiɗo. Ɗum ɗo pat kaɓɓa haa nder ɓernde maaɗa, ɗum henaaki dewal sey Allah feere muuɗum. Mbi'a ɗum be ɗemngal, ɓernde bo kanum man jaɓa ɗum, terɗe bo njaɓa kuutinira. Amma naa a ɗo wi'a la ilaha illallah, amma bo a hufrantaako ko luuti gaa e Allah ceniiɗo. Kuuje ma goɗɗe luutɗe tawhidi bo kanum man a accata ɗum. Ɗo kana a faamay maana la ilaha illallah kadi derɗa on. Ngam la ilaha illallah na en paamino ngol ɗon mari ruknuuji ɗiɗi. Ruknuwol aranol kam ndiiwa, e ruknuwol ɗiɗaɓol bo tabitinana, sey kufranoɗa ko luuti gaa e Allah bana Sheikh o wi haa ɗo. A rewata kawriije, a rewata walo'en, e non bo a rewata saalihi'en. Ɓii Adama juulɗo o wi'a, e noy juulɗo bo rewrata walo'en Allah, noy juulɗo bo rewrata saalihi'en? Hadiisewol ngol Adiyyu ibnu Hatim At-Ta'i radiyallahu anhu, yeeso o silma, o nastino dow annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, annabiijo kanum man laari gaafaangal ɗon haa daande maako. Annabiijo jangi aaya: "Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah." Maana ɓe njogitake moodiɓɓe maɓɓe be reweteeɓe maɓɓe, reweteeɓe ko luuti Allah ceniiɗo, teddinteeɓe maɓɓe, ɓe ɗon ndewa ɗum gaay Allah. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam nde o jangi aaya man, Adiyu ibnu Hatim, naane ma o Arabjo, o faami ko annabiijo wi. O ɓaŋti o wi'ata annabiijo, ana min lattaaki min ɗon ndewa ɓe minin kam ya Rasulallah. Minin kam, min ndeway ɓe. Annabiijo wi'ata mo, walo'en mon man be moodiɓɓe mooɗon man yeli ka ɓe laataaki to ɓe mbi on huunde kazaare ɗo ɗum haram, ko ɗum halal bo, njaɓon na? O wi'ata annabiijo, a ɗo kam non. Annabiijo wi ɓe laataaki ɓe ɗon mbi'a on kazaajum ɗo ɗum halal, ko Allah harmini ɗum bo, onon kam kuuwon ɗum non, ko luɗɗon Allah bo na? O wi'ata annabiijo non. Annabiijo wi, "Tilka ibadatuhum," na ɗo kanjum wi'ete rewgo ɓe ya Adi. Enen bo banni man, goɗɗo o wi'e yo, min kana mi reway malbuude, mi reway kawriije, mi reway seehu'en be walo'en. Amma bo ko debbo o ummi haa o ɓaŋa deerɗiraaɓe, sey o yaha haa malbuude ɗo, o ƴama ɗum tawon. Sey to wi mo o ɓaŋa debbo on, hiddeko o ɓaŋa ɗum. Ko saare o soodata, o soodata saare man. O yaha haa malbuude, sey to malbuude wi mo o sooda saare man. Saare man no nde wooɗiri pat, e non moota bo no nga wooɗiri fuu. To malbuude wi mo, taa soodni, halas o doggi haala man. Ɗuuɗi ko naneten haa meeɗen ɗo, goɗɗo o heɓa kuugal. Kuugal man ngal waddanan mo ceede miliyonji, miliyonji cappanɗe. Amma o jaɓata o huuwa kuugal man, sey o dilla haa malbuude. Malbuude to wi mo, kay, daaya kuugal ɗo kam, hayru ma walaa haa maagal. O acca kuugal man wakkatiyel man ɗon. E to a wi mo na a ɗon rewa ko luuti Allah bo, deerɗiraawo wi'a, kay, min kana mi reway mo. Ɗo wi'ete rewgo ko luuti Allah ceniiɗo. To kanjum deerɗiraawo, happaama ɗume wi'ete maana la ilaha illallah. Maana dewe maaɗa ɗe limtuɗen ɗo kam pat kaɓɓa, walaa kenaniiɗo dewe man sey Allah ceniiɗo. E non bo ndiiwanaaɗe ko luuti Allah ceniiɗo subhanahu wa ta'ala, kaɓɓa kanjum man ɗum henaaki dewal ko luuti Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Kanjum en lorno ko Sheikh o wi haa ɗo. Wa lihadha, ngam maajum, lamma qala annabi, nde annabiijo sallallahu alaihi wasallama qala, nde o wi'ata li kuffari Quraysh, boliiɗe ɗe kimmiɗiniiɗe. Nde annabiijo o wari o wi'ata heeferɓe Makka, "Qulu la ilaha illallah." Mbi'e la ilaha illallah. Qalu, ɓe mbi'ata, "Aja'ala al-alihata." Yeli ka Muhammadu o waɗan reweteeɓe ɓe ɗo pat ilahan, deweteeɗo, wahidan, gooto. Inna hadha la shay'un ujab. Nda Muhammadu a waddi ɗum kam huunde kayefiire. O wi fa fahimu, ɓe paami, min hadhihi al-kalima, har kalimawol ngol, annaha, no kangol, tubtilu, ngol ɗon wonna, ibadatal asnam, rewgo labbi, kulliha, ɗi fuu, ko luuti Allah kam pat ɗum wonnake. Wa tahsuru, e ɗum ɗo heta bo, al ibadata, dewal kam, lillahi wahda, haa Allah ceniiɗo feere muɗum tan. Wa hum, no kamɓe, la yuriduna dhalik, ɓe ngiɗa ɗum man bo. Fatabayyana, wangani en, bi hadha al ma'na, maana kaman, anna ma'na la ilaha illallah. Ko wi'ete maana la ilaha illallah, wa muqtadaha, be ko ngol lisminta kam, ifradullahi, wajjiɗingo Allah ceniiɗo, bil ibadati, be dewal. Wa tark, e accugo, ibadati ma siwa, rewgo ko luuti Allah. Fa idha qala al abdu, to maccuɗo o wi la ilaha illallah, deweteeɗo be goonga walaa sey Allah, o annda, faqad a'lana, haqiqa o wangini, wujuba, wajibaago, ifradillahi, wajjiɗingo Allah ceniiɗo, bil ibadati, be dewal, e non bo o wangini wa butlan, e ko hollata wonnaago, ibadati ma siwahu, rewgo ko luuti Allah man kam fuu. Wal qubur, kawriije, wal awliya, walo'en, was salihina, e salihi'en. Ɗo wi'ete dammuɗum darseere meeɗen hannde. E haa darseere tokkotoonde, Sheikh o tammi wolwango en maanaaji bonniiɗi ɗi la ilaha illallah. En nani ko wi'ete maana la ilaha illallah haa moodiɓɓe sunna kam, la ma'buda bi haqqin illallah. Allah ceniiɗo o fooɗo en, o risku en nango bo huutinira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.